Panie Boże, Ty sprawiasz, że na ziemi rosną trawy, zioła i zboża, na pożywienie i lekarstwo dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi obfitość wody i promieni słońca, aby wszystko, co się zieleni i rozkwita, owocowało, gdy nadejdzie czas zbioru. Prosimy Cię, pobłogosław przyniesione do Ciebie pierwodziny zieleni tego roku, młode pędy zbóż, trawy, zioła i kwiaty. Boże, Ty sprawiasz, że wszelkie nasiona wpatrzy w ziemię, obumierają, aby wydać plony, które przynoszą radość siewcy i chleb głodnemu. Prosimy Cię, pobłogosław te ziarna, zbóż i inne nasiona. Zachowaj je przed gradem, powodzią, suszą i wszelką szkodą, a ziemię użyźniaj rosą z nieba, aby rośliny na nich wyrosły, wydały plon obfity. Pobłogosław Boże ten zaczyn, aby nikomu nie zabrakło chleba powszedniego i Twojego słowa, które daje życie wieczne. Niech nikt nie chodzi głodny chleba i pozbawiony nadziei zbawienia. Spraw też, abyśmy za przykładem Najświętszej Marii Panny, która słuchała Twojego słowa, strzegła go owocnie w swoim sercu, przynosili plon stokrotny przez naszą wytrwałość w pełnieniu Twojej woli. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niech nas, niosących pełne naręcza dobrych czynów, przedstawia Tobie Najświętsza Dziewica Wniebowzięta, najdoskonalszy owoc tej ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do Twojego domu w niebie, przez Chrystusa, Pana naszego. Sławna Polski, Tyś Królową Maryjo, Ty za nami przebłogosławionaleją. Pociemnianym podaj rękę, nie wydrawę strasaj mękę, we królestwo weź po rękę, Maryjo. Pociemniałym podaj rękę, nie wydrawem strasaj mękę, we królestwo weź po rękę, Maryjo. Klęknijmy teraz wszyscy, nastąpi wystawienie Najświętszego Sakramentu.